That I don't money I dey owe you, yeah? I come pay tomorrow. Pay me tomorrow. Eh. Hey. The one you buy since last 2 months, you no pay. You come today, get me, I bring another one. You go come pay me. I think say you come Lagos make you come look for trouble, no? No, no be trouble. I go come give you tomorrow morning now. Tomorrow morning. Tomorrow. The one you buy 4 months pass, you no pay. You come again today. This man, you say something don dey worry this man today. Wait. You carry your slippers down. All my money, I go collect am from your hand today. I come for Benin Kingdom. We no dey All the money, I go collect from your hand today. Madam, na my brother. Tell us what's wrong, what's wrong. I go tell me. Eh. Mary go ne. So, ẹ na do gba jọ na we no gbọ ba ni kamo eh. Vbe a khu ẹ do ri go ne. Ri go, ri go, ri go. Eh? Buy something for my hand, 4 months. 5,000 naira you no pay. 5,000. You come come again, you say, "Buy this one, say make me go come back and give me money." Which kind of wahala be that one? Wa ghi kpolo sẹ yọ ẹ. U yo ba ma ya. Wọ́n ní màá ṣe kú, yọ sẹ́ I go pull you down empty. I go lick you comot for here today. If you no give me my money. La, iyo ba ma. Bẹ́ẹ̀ ni ọ tẹ ẹ náà yọ wẹ. Ọ wa ban wa. Ban mẹ wa. Oyi tobi kere kọtọ a. Ọ, mẹ nọ, ovie do. Ẹ la, ẹ da ye ma. Ẹ da ye ma na wẹ ni ya wẹ nọ na ba vbe ku wa gbonu ye. Ọ ya ku wa gbe. Wa da wọn yo ba na. Ọ ya wẹ du ra na wẹ gbe. Ẹ do, no do wẹ ku wa gbe wa kọ kẹ. Iyo ba na. Wa ta ọ ya wẹ du ra na wẹ gbe. E na nya ba medicine ya wẹ wẹ rutu. Ba mi, ba mi. Ekute. You want be Lagos boy? Ekute. See am with chain for neck. You get money for pocket. Give me my money. Madam, abeg, tomorrow you go bring am. I mean, I go carry am go work. Tomorrow go come go give you. Like, give me my cash. Na my money I want. Na my money I want. I no wan hear any English. I don try reach 4 months. You don do. Like, give me my money. And I dey talk. I say tomorrow me, I go bring am by myself. Tomorrow, for which village I go find you? No, I go come here. My brother go bring am. My brother go bring am. Me dey carry am dey go work now. I dey carry am dey go work. Tomorrow, go bring am. Money go bring am. I go put John am. Abeg. Yeah. You dey beg. If you no see my money, na area boys I go bring come my house come meet you. Go see. Go, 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 comot for my front. Go, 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 go. We tell you tomorrow. I no gree. I no gree at all. Abeg na. You know wetin we go do? Who that? Who that? Ah, ah, wetin na? Na we dey tell me here. We dey call me. Money dey there. No be 6,000 wey you come put this one. This one no pass out the money. Oh yeah. Bye bye. When you come tomorrow, you come collect am. Wẹ vbe kọ. Mẹ rre ba wẹ de kun. Ẹni a wẹ vbe kọ. Mẹ vbe ne mi wẹ no, no a rhie ọkpọki o. Mẹ vbe ne wẹ ya. Money, my money. Madam. See you later, auntie, my baby. No, I do. Eh. Tọ́lẹ̀ sáà kò. My brother, wẹ gba. Ẹ wa sẹtẹ, wa sẹtẹ. I know say we say. Jẹ́ mi sẹ̀ wẹ́ àgùn, ẹ̀dọ́ mi bẹ sẹ̀ wà kẹ́rì àmì. I know say we say. Ido ọwọ ọfẹ mi ya fẹ na ogbe mẹ ni, emi ọsẹ mi ya fẹ. When you bring my money come, you can collect your auntie. Na so you do for here. Eh, when hungry, you worry, where I give you everything, you chop finish, Oh. Wash your hands. No come and shop again, come today, come tell me nonsense. Èyí tí mo ṣe tó, ẹ pẹ̀lẹ́. Oga, get down. Good afternoon. You dey fine? How body na? Fine. Hey, Oga, I never think we come Lagos. To chop na problem. Money no dey. You get good man. You go the market, dey rough. Money wey you carry come for Benin, e don finish. Abeg, we dey find work. At this place we now, then we fit join them, move so that more see get money to dey eat. Okay, abeg. But this work now, don full. I go find plumber there, I go give you place wey una go come pack shit. Huh? You go pack shit. You go pack shit. Yes, na. No, na. Oga, see, I be What una dey find? Oga, I be traditional man. Eh? W for water. You don hear that name before? Eh? W for water, talk am. Eh? Talk am. W for water. W for water, talk am. W for water. Uzoa. Ah. I be traditional man. Ah. I no fit do that kind thing. You no go fit that kind thing. No, why go dey pack shit? Ah, you go pack shit. You no go dey find. Even though na this bamboo, I fit do this one, do this block. I fit carry this one now. No, na, no, na that one, na that one I go better, go get plenty money. If me carry shit now, get better money. No, na money dey find be that. No money, no money dey find be that. Ah, wa ya, yo, yo, gbọn. Ai, wa, na, no, na, no, come Lagos. Na, no, come Lagos now. Ime Musa. Ulesi gbe, my brother. Wa la, papa, we vbene uwẹ wa je na. Wẹ a ladian. Ọnise. A ko wẹ dẹgbe do fi kpọbọ na la. My brother, so Isan de ba wẹ na. Ogie wa fi mẹ. Eh, this small boy, Yaro, he say he go work. He say he go work. Eh, he say he go pack shit. Go, go. Baba, ije, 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 ije. Ije power. Eh. Onu ye ladian ma re. You no go fit enter soakaway now. If you enter, you no go fit comot now. Na this one go fit enter. Na you go enter. Eh, ra ga enter. Ogun a go enter. Go, you no serious. Go, go. Go, no serious. Anytime when you ready, you go come back. A ya rrie ojo. Biko, biko na mo le. E ka ho na le vbe a di ko. Iju ọmọ ka ho le vbe di ko. Iju ọmọ le. Ubu iju di vbe go iju re nu. Bẹ́ẹ̀ mẹ ne wo tọ ye, mẹ ne wo mẹ go na kakua, mẹ ni wẹ. Ati. Sẹbẹ, sẹbẹ, ẹ kutu wo. Daki wẹ do na yi. O e ko wẹ do amusan. E wẹ ga wẹ do. A wẹ toilet musan vbe ko. Ai ko no. Ẹghẹ ni wẹ do toilet, ẹ do toilet. U gha khọn ẹghẹ ni do toilet. Ẹ nọ. Wẹ di toilet de. Wa wa la shovel wẹ. Na mu shovel no. Wẹ wa la bru. Wẹ ivbi Yoruba, isin iran wẹ gbe sẹ kpa. Uwẹ bẹd ne ọ wẹ gbe iran re. Iran ne esi iran degbe otọ va o. Ọnọ wa sua kan. Uwẹ ghẹ na gbe isan otọ, ẹ dọkọ gbe ise ro. Wẹ wa khian. Oga, if you ready, you go come see you. Do what I think, go take ma, take ma. Ao, ao, e to ta kono na si o agbo. Ma wo gbẹrẹ do a. O so ko gbo ẹ. Yari edo. Yari edo. Wẹ ọzọ. Wẹ mi winna. Ọzọ. Aye do wẹ bari ọnọ ni ma kẹdo de. Ẹ ni ma wẹ do ma họn. De wẹ na ma de gbẹti ma mi winna. Oge ogie mẹ wa gie. Now fit use this one. Muna carry now, they use am for here. This one no go fit get power, na you go anything. Awẹ mẹ teta yi. You no know wetin be. Anytime when you ready, you go find me come. Awẹ mẹ teta yi. Let me find you come. Wetin I wan use you find you? You don't know wetin be Lagos be that. No be now you come Lagos. You don't know wetin be Lagos. Wetin dey Lagos? Ah, wetin dey Lagos? Wetin dey Lagos? You go see now. Na shit dey Lagos. Ah, you go see. You go see wetin dey Lagos. You go see these people wey dey pass with this car. You think say na that. You know how car work, what they do before they give you na shit dem dey pack, dem dey give them. They pack wetin pass shit. Why you no carry shit when you buy that big car wey you dey talk? Why you no carry shit? Agba gbogbo abagbo. Ya rrie Ẹdo. Ẹdo igiogbe. Ya rrie Ẹdo. Ẹdo ni. Uwa dẹ gbe tẹmwẹ Ẹdo yọ vbe họ. Anytime wey you Ekoko na ya gbo. Who dey find you? You go find me back. No be Lagos you dey. You go find me. Ladian ne ọ zuọ ladian mwa rre, sọ yọ na ka mẹ ne ọ wo otọ mẹ gualọ wẹ. Ne ọ ya de vbe de isuoji vbe ẹvbo na. Isuoji te gbe ẹkue ne ẹkpẹ gusian miẹn igho ya rrie ẹdẹ. A wa bu wa. This one. Huh? No be this one, no. That one. Iya, wa na gbe mẹ, gbe mẹ rre na, wẹ ba bere, ba bere. Oh, wa ye ne wa kan wa. Pepe, pepe, mẹ, you know, pa. Ọni ọghe electrical nọ, ọni ọghe plumber nọ, so ya mu ọghe plumber nọ. Osanobua mwẹ, wa vbe tie na. Ya miẹn uhunmwu iwinna na ye ba ghọghọ. Eko ma easy. Eko ma easy o. Wa ma oyi iwinna wa ghe mwẹ. Ke mọ ye. Ọmọ mẹ gbe mẹ, na ye vbe ẹse. Ẹ gbe nọ wa tuma. Ọkpa, just once a day for Lagos o. Huh? Na once a day for Lagos o, no be twice o, once. Ukpa kan. Eh, now. Ari vbe Jericho. Uh-huh. Okay, I understand. Okay, ukpa ni ni abi ari o. This water. Sisi wẹ gota. Ah, man. Easy we go now. Wa ja vbe ka ma de tobọ mwẹ rua. 6 o'clock iwota, mẹ kere kha ghi arriẹ evbare. Ne ovbi ẹwa dẹ ogene tule mẹ rre evba ovbi ẹ. You don work? Me never work. E pipe ni mẹ viọ kotọ ni sin, ọ ni iwinna. Pipe? How many pipe you bring come? If na so, igu kẹmẹ de wa ri mẹ. Half the wa ti wọkun na, give me that mic, come and go. Yes, sir. Epa no talk that one, we do me ha gbe gbo be kona, no get joy. Epa no talk that one. Yes, sir. Which one be you, yes, sir? How you go carry pipe from there, one pipe come here, say me I pay you? This one like one pipe. How many times three shares? Just from here to here. Epa no, okay, Epa no echo no. I no dey okay like that o. Give me money, my comot for here. Yeah, you dey go back to Benin now. Give me money now. I will give you money. Wetin you do, I will give you money. Okay, okay, we get it, go me happy. Ẹ dọ gbẹdo. Ọkpẹ ni akita. Ọ gha vbe ye obọ mwẹ rre ban nian, maybe that side of man. Ọ wẹ W miẹn ka rrie ma ine. Wẹ ne ovbi Ẹdo mọ wẹ gba sunu ọkpa. Eke mẹ na wẹ na wẹ na wẹ. A vbe okay, if I told me de wẹ na ye. Wẹ support me wẹ bros bi na. Ikọ kpa ma wẹ ke kpa bọ wa. Mami. Ọmọ ita mẹ rọ. So kpa mẹ yi wẹ na mẹ ya oto assist ni atuwa di wẹ mẹ. Ita mẹ, ima wẹ ma, ima kpa gbe gbọ bi kona mẹ mu egbe. Mẹ oto akọ wẹ. If I knack you this hammer for head, eh? You go see. Wẹ knack me hammer for head. Epa, rhie ọghọ ne gua, I no get joy o. Ẹ, wa yọ mu ya tun, if you feel bọlọkpakpa, I no get joy o. Mẹ. Ẹ ka ọmọ mi gbe mẹ ye ti gbona, I dey fight well well o. Mẹ. Yes. Mẹ. Yes. Mẹ. I will call my boys, they will just beat. Ai, boys, tian, igbele iran yua o. Ọmọ gbe mẹ na. Anybody ni wa rhie, wa tẹ mu igbe wa. I will call my boys, they will deal with you. Ẹ, wẹ tian nia. I will call my boys. Call them, when you are there. I just dey look you because say you don old small. Who old small? You. I don old, no be suffer cause am. I old, me wey be small boy. Which day I come life? How old are you? Huh? You don reach 40. No, na say I be so, na suffer dey cause am na. I be 28 years now. 28. Eh. Well, 28. Well, 28. Ẹ nọ ta ni, do me we do, ẹ nọ kpọ ta. Tó ta kọ wa mọ. Yes, sir. Na igho mẹ, a wẹ na dẹ ma o. Na igho mẹ yi. Hello. Oga na do. Eh, how body na? Kí ló ṣẹlẹ̀ gangan? Eh, I from Benin, I be W for Woto for Kponoke, when I been here for the come. Abeg, I wan chop. Since yesterday, abeg, make una help me, make I chop. Since wey I come Lagos, I never eat. Mẹ ri evbare. Kí ló ṣẹlẹ̀ náà? Mẹ chop. Èmi ò gbọ́ o. Ọ̀gá ni ilé mọ̀ gánà gánà. Osanobua. Mẹ mi na ta, ni na ta mẹ dẹ họn. Iye mi wa ta. Eh, Osi, I want me experience say I dey hungry. Wallahi ban da kuɗin da zan yi baka cewa za ka wuce. Ha? Eh, ban san abin da kana magana. Magana kan ban ba mu aji. Baby. Ale mi bi ẹjọ ko. Ma ask you first question. Eh. Wetin be this one? Uh-huh. Na hand ba? Ah, ah. Omo, you see my body like this, e dey work. Carry sand. Ba kuri, ba kome. Dig ground. Sweat. Yawa, kaga kan mu haka. Sweat. See, before you go see money like this. Money wa mi me. That be say I no say give me. Ba kuri, ba kuri. Money don travel. Oga, no be so na. You no be man. You be guy like you na dey hungry. Ba kuri, ba kuri. You go do concrete work. You dey grind. Ina ga ni zan tafi na. Wannan ba na gane. Concrete work. Yeah, ma say concrete. No, no. No fit do that one. Oh, no say bricklayer. No fit do that one. Where they for, they no dey wash motor for here. Car wash. Car wash. Wuri mai nisa o. Wuri mai nisa. Ó ti jìnnà, ó ti lọ far o. Car wash. Ibi tó pọnpọ́n, ó máa ru pọnpọ́n báyìí. Ipa wa, e wa coast here, e wa stay here. Wàá gbé block. E wa tiẹ tó jà. Wàá gbé block o. E wa coast here tó jà. E wa tiẹ tó jà. Eh, ọmọ problem ẹrọ, problem no dey. Your papa God don give you hand like this. Carry pọnpọ́n. Do work regular. Ẹ na ni mẹjọ na je pọnpọ́n wa gbo ẹ. Pọnpọ́n. That pọnpọ́n work. Na him dey pay money sharp sharp. See better woman being like this o. Get body, get giant o. Kaga kaya mana, kaga kaya. Get, ah, ah, get better body now. You dey find that kind of body for another place. Ni ba na gane. So, no, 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 no. I go find work give am. Madam. Ẹhẹn, do. Good afternoon, ma. Good afternoon. Abeg, me this house small. Eh, we wan buy garri. Garri? Oh, sir. You give us at least 200. 200? Yes. For the how many? One is 200. One 200? Yes. Oh, eba akọkọ na kina. This one, no, fowl food be this one. Any guy, the guy na the year. O te Yoruba ma je. Ọnẹka ma wẹrẹ wẹ, wa die do, a mu egbese, a mu guy. Wẹ na mu avin ọkpa ye, vbe avin eha, ọ sa e. Eba akọkọ na kina. This one na fowl food. Eh, na eba akọkọ. Na fowl, this one na fowl food, fowl food. Ni a te finish. No be garri be this. This one is fine garri. Fine garri. This one is Ijebu garri. Ẹhẹn. Then Ijebu garri. Mary Ijebu garri. Ijebu garri is the best garri. Ah. You no get Benin garri? Benin, Benin. Ijebu garri I'm selling. Benin, Benin garri, Edo garri, garri Edo, no dey. Benin garri. This is the one I have. Fiore, fiore, gbọn fiore. Awa ye ya do ni ana ya ma. Finish ah. They no finish ah. Ọ do ba finish ah, ẹ wọn na gbọn ọriọ. Abeg, ya wa dele. La, la wo. Ẹ ti wi jọ bala mẹ ko. Igho ya lo. Ye do ademi ọriọ, ko. Fiore, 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 gbọn fiore. Ya di ga inu ga ya te ba wọn egbe me. Elu wa pari ọriọ na. Eba ọkọ. Dem no dey use this one dey make eba? Ehe. Ọ ya te eba nian. Take, I no dey buy again. Take, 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 take. I no dey buy. Wetin you dey talk? Make we buy, make we go manage am. Iwu mẹ rriọ na. Aye mwẹ una ya ye rẹn. Imẹ rriọ na. Vbe na khu emwi na yi. I no dey buy again. No dey buy. Give am comot for here. You want where you don carry go? You don carry carry comot inside my shop, want to return am back. Oh yeah, yeah, yeah. Give me money. Oh, which money I dey give you? Give me money. I no give matter, make you respect yourself. Give me money. See, I no get you. I be boy. Carry, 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 carry. You don for there, comot. Ọ tẹ Yoruba ma vbe ye na, e come ma ye na. Bẹẹ, ghẹ ko han gun ẹguan. Ẹ ya họn, wa hia na wa vbe a ye gbe ma. Abeg, ọ ma gbe uvun yọ. Egbe wa wọ mwẹ. Ọ wa ọghọ ghi Osagbo kan nọ ne uwa na de vbe uwa, ọ gbe 4 days, 5 days, wa return ya. Vbe igho ne okhuo na ne u gie a ghi ga na tẹn ba. I go hold you, I go call state security for you. Uhọn nia. You better give me money for my garri. Emwi ya mẹ rhie igho na ne okhuo na. E ga na ye vbọ. Ọ ma kan mwẹ dọe. Wa mẹ rhie vbọ, wa mẹ. Wa ghi na rriọ ẹre. Eke wa wa na rriọ. Wa ghi na rriọ ẹre. I tama wẹ nẹ. For my garri. I tama uwa nẹ. Madam, take, make you tie am. Madam, madam. I tama mwẹ rọ. Ya de gbe bu ẹse sọ na, emwi ya no gbe agbe you out. Ta lọ gbe? No, no problem. Ta lọ gbe? Madam, tie am for me, make I carry go. No mind now. Na so you dey complain. This one never do you reach as garri. So far you go let person take make eba. No mind. Shebi e good for eba? We manage am. Ijebu garri. But why una no dey sell Edo garri, Benin garri? Una no dey sell am? You no dey sell Benin garri. Akpu nko? Ah, no akpu. No akpu. I will bring akpu come tomorrow if you come tomorrow. You go bring akpu. Tomorrow I go come. Okay. Thank you. Make I go manage this one with eba. Ete W, oh, wait. Ọ wẹ ru ẹgbe. Osanobua. Wẹ wa do a rhie bread vbe eko. Iho wa wa mẹ do a vbe eko. Owo otọ, tobọ vbe owo otọ. Ne ọ ba ebo ẹvbo Ẹdo. Mẹ na dunmwẹ ma, ekua wẹ, ekua wẹ ọkhọ. E ya de ga ekua vbe uzo. Mẹ wa na khin vbe eko. Eko nunu amẹ. Osanobua. Ẹ o. Mẹ do ya ọvbokhan mwẹ vbe eko. Mẹ do ya vbe eko. Ọmwa mwẹ esagiẹn vbọ na. Vbe mẹ ye na gbagbada mẹ wẹ esagiẹn na nian. Ma dan do. Mẹ bẹrẹ ẹre nian. Uhunmwu mwẹ ya khin. Ọna ghẹ do. Dẹ te guọlọ. Dẹ kinu wẹ do a do ọmwa na rẹ. Dẹ kinu do. Dẹ te guọlọ dẹ kinu na khin rẹ. Dẹ kinu do. Mẹ te ba ye owa wẹ na je ma na do de mi na ra bread. Ba na do guọlọ na, we no dey see all this kind nonsense. Evba ọkhọ ne u dẹ, a mẹ ọkpa de evba ọkhọ. Evba ọkhọ nọ ni, I ga ye evba ọkhọ. Imẹ họ a? Wẹ na de evba ọkhọ, mẹ ka ma do mẹ rhie ba nian. I don't understand that kind of thing. You leave us for house, come dey chop bread and mineral. Eh? Okay, the eba wey me come make for house, who wan eat am? Wetin happen, madam? I just tell you for my husband o. No be your hand we come buy garri. Okay, we don buy garri now. Me don make eba for house. This man comot for house since. I no know say na here he come. He come dey eat bread and mineral. Your husband nko, no drive my customer o. Huh? No drive my customer at all. Eh? When you no cook on time for am. Why I no cook on time? If you cook on time for am, why you go come here come sit down dey eat? He say he no go chop eba. Jọjọ ba gwa bua. You no cook eat your food. Ẹbọ rẹ, ẹbọ, ologbo chop am. Ologbo bi wẹ, dọfia gbo ẹ. Mẹ, wẹ no, ologbo ri mẹ. Ologbo go chop you. Ologbo chop me. Ologbo go chop you. Ologbo ri ọwẹ. Jare wa. Huh? Make we go house. I try. No drive my customer. You go come house come meet when you ready. Give am make he eat satisfy. Na my husband, madam o. Na your husband, you go come house come meet for house. Nobody go carry your husband. See me see wahala o. See me see wahala o. W. Where are you? Wa do kiẹn rẹ ko a. Ẹ rí oyin ìgbàna. Japa are wa. Na wa. Go house come wait for your husband. Make you make am eat satisfy. Now you no cook on time. If you cook on time, you no go leave us come sit down here. You see me? You no sabi cook. If you cook melo, you go cook carry am here. La, mata kenan. You no see. W, mo kuo na ro vbiẹ na, na me you dey insult. You let another woman dey insult your own wife, W. Who gwale ba e? Me gwale ba e. If you cook ogbono na here they call. You no sabi. You better go house make you go with your husband. No, no, let them make noise. Instead, the security will come meet you here. Go house make you. O ma kpa, iran gha mu ẹdẹ ẹdẹ. Ọ wẹ gbe customer security iran do mu wẹ. Etu te kẹdẹ obọ da ni. Uri e bread gan. Ogun ogun ẹ. O bread mẹ. Ẹdẹ a gha ya khian. Ah, emwi die stepfather mwẹ na gbe. Osanobua wẹ imẹ igho vbe ẹkpẹre. Vbe ya rhie sardine vbe bread. Vbene uwẹ ru, a wẹ mẹ rhie mẹ a vbe ru wẹ. Vbene a miẹn uza keke, ya vbe miẹn uza mimi. Sa wẹ sẹ. Wa i dẹ ye emwi igho ni. Take a look. Take a look. Wẹ mẹ 2000 rhie vbe owa, ẹ kpigbe. Take a look. Ekecha wẹ, esama. Igho de ọgbọn bọ. Wẹ mẹ igho de esama vbe ba. Kale mẹ dẹrọ. Uhun wa lu ma wa ẹdẹrẹ na. Igho nu a rhie do, e wa he na. Take a look. Wọn na tu eke, etala wu mẹ. Wọn na rhie kpigbe wẹ 2000 naira. Wọn na rhie ekecha. Vbe igbe na lele otọ vbe owa. So, wẹ suẹn yi nẹ. You just start it. Wẹ do nian, ovbi ẹdẹn, ọ mudia. Wa ovbi ẹdẹn gba loghe mẹ. No problem. No, ọ mi love you. Madam, madam, abeg, come, come. Come. Na dey vex. Madam, this boy na small pikin. He thief my money for house, come take dey buy geisha. Why you sell for am? Later, you see now. Why you go dey ask? No be small boy, why you, na my money. He thief my money for house, come take dey buy geisha. But you know what for you when you say carry your money, make you no eat. Yes, we no eat. You no get power to work for you. Mo wo to my, you make ẹgbọn ẹgbọn hun kede na. If you no eat, you no get power to work for you. Say later I eat. Which one can dey work for me? I be carpenter. Sardine, sardine come with bread. Only sardine. Only sardine and bread. Daddy. Give me money. I beg you, give me money for the sardine. Make you pay for am. Madam, madam, I will condemn her here. I will condemn her here. Àwọn parí èmi náà rẹ̀ ní Ọgbọ́n ọgbọ́n ẹ̀, ó ní gbọ́n gẹ̀rẹ́gẹ̀rẹ́ geisha náà, bẹ́ẹ̀ tó fi àwọn. Where is was one? Wọ́n pẹ́ tìrì geisha. Wọ́n kò nínú ẹ̀mẹ̀. Let me see the sardine. Ọgbọ́n, ọdẹ́gbọ́n ọgbọ́n ẹ̀. Mo nana mẹ. Ọgbọ́n ẹ̀ dẹ́ wa. Mẹ wẹ bẹ geisha wa. Ẹ geisha la mi pọn na. U ghi kuọn emwi. Ẹ geisha la mi pọn na. That's the end of the story. Ẹ no wa geisha la, u gbe gbo wa. Madam, next time, this boy come, you no see nothing for now. You see nothing for now, you also do it my way. I say, no, if you come here, no give anything. I, see, I get the way I take give something. And I not just like that. I mean, I not get you. If you dey cheer am, if you dey, oh, this one, boy. It's a thing you want. Better now. You give am your. Joshua, how far na? Oyo, I just dey o. The thing is that wetin I expect to come when I go tell them where we are ready, so that ma gba wa again ya the site. Yes, I said, yeah, well, I was just expecting from you. Maybe surprise wey be well. Ọma mi dey your Nigeria. Italian, so I just want to know. No problem. I will get back to you. I will get back to you. I will get back to you. Mẹ ti gbegbe. No, no, no. Hey, yeah, everything is okay. Everything is okay. Later. My friend, come back. What's the problem? Yeah. Hey, come and see. What's the problem? What are you? Yeah, tell me now. Are you okay? If I'm okay. You okay now? Oh. Just look at the way you dress. A married woman. How could you? Why you go? Ikhwede. Come on. Just look at the way you just expose yourself. Expose myself. How I expose myself? How me expose myself now? But where dem go now? Where Joy? A married woman. How dare you? Just look at the way you dress. Ha! You no understand me. Point of correction, don't worry, man, no, ya me. They cool you. Eh, wetin here ya dey me? Hey, stop that. Who dey one dey me? They okay, no work, dey me. Ukpana okay. We are clear ba. Who are you, Pove? Or who man you bag that pajo? You ukpana gbegbe. Babereko. Babereko, do leje. Hey, listen, don't try yourself. Eh, try boy. Ikunu gbe mi ekene na ade, nugbe, ikunu gbe be ekene na ade, gbe mi no ju ba rapa. Ego me me ko na ni no bana ro, no mo fi mo pa. Ẹ bana ẹ, ve fi we kwa ẹ, ve mo kwa ẹ. Ye mo. Me me mi ku ẹ me ki are mo na gbe, e mu ya ro to, e me mo we. De we na rotọ, de we na rotọ. De we na rotọ. La wa na fi pọn na. Ikie, ọna ya jọ. Ọna wa jọ. Ọna ya jọ. La wa na fi pọn na. Igwe ikie. Owu kie. Ikie ọna ya jọ. Wa ya fi pọn na, ẹ bẹ ko ye. Mẹ bẹ kene mẹ bi. Ẹ bẹ ko ye. Dọmọ iwa le sun ẹ. Ẹ kọ le je na. Wa le kọ le je o. No come fool yourself for your sister o. No, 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 le go so se kẹyin wọn. No, le go so se kẹyin wọn. Wetin dey happen? I tire o. I tire for your papa o. Egbe na khuọ mwẹ. Ọmọ mi. Yes, point of correction. Who is stepfather? The stepfather no ni. Who is stepfather? 'Cause me, Ama bi mo wa. Me, Ama bi mo wa. Me, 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 me. Ọna ke ya. Okhuo rre wẹ. Ghe ne ọ ke jọ ni, ọna kẹkẹ ya. Ẹwẹ ya zọ, zọ, zọ. Ọna vbe sẹ na gu ya. Nọ mwẹ. Egbe vbe de guọ na. Nọ na ma. Ah? Wetin no come good for here? Asan. Every time, I dey do no. Uwẹ nọ si. Ọ da mwẹ because wẹ ma. Demi na ima vbe ma na na. Wẹ zẹ ba dẹghẹ, da uwẹ nọ si. Ogolo wẹ ni ogolo kpa bọ fi. 'Cause wẹ si a ti dẹghẹ ni mẹ dẹghẹ. Wẹ mẹ yo ko dẹ. Ma na ni okhuo ne mẹ ghi okhuo ye. So wẹ ti ka nẹ wẹ emwi na ma ra hẹ ma. Mẹ ma. Madam, la uwa ma fu kpọnra wẹ. Ifi ẹgbẹ miẹ. Ẹ de na miẹn power. Wọn na ma. Ẹ de na miẹn power, kpọ vbe ma fọ na. You must be stupid, wọrọ wọrọ. Mommy, wa support you, eh. Ukpo na wa mose. Ewe, ewe, support. Wọn gha ghi ro wera, uwa wọn ye. Mo khian decide. Ọ di ọna ra, ẹ di ọna. I want that man. Okay, if you don't take your time, he condemn you. I will condemn you. Just look at you. Ọwọ́ tọ̀ yé. Look at you. Ó yẹ gbẹ́bí gbòdò ẹ̀. Ego, we are in a civilized world. Yeah. A civilized world is not good. Tó wá kí ẹ lọ wà kúkú ni. Efian. Ego, we are in a civilized world. Yes. We are in a modern world. Yes. Modern world. Egbe de ma sọ na. Egbe ma sọ na. Bọ́sẹ̀ wẹ na ban wọn. Imẹ na ban wọn. Ẹ, wẹ kipọn wẹ na do a de biscuit. Mọ mi emwi ni wa mi tama wẹ, ẹ dan mi ẹ gangan. Èyí tán lọ. Ayé kunu. Wa de biscuit kò mẹ ban wọn. Ẹ, mummy, I wa support wẹ. Ukpọn na nu wa jọ na, I wa support wẹ 100%. Nọ na ma mi. Ukpọn na nọ vbe ma sọ na ye lọ. Let me tell you, Ẹ dan mi ẹ gangan. Ẹ gbọmọ mọ, ẹ gbọmọ mọ. Nọ vbe a sẹ. Baba, tell a friend, what's the problem? Wẹ ṣe mọ mi a nọ ye. I dey warn you. Wa, take on. Wa cross your man, no go sunu. This one, wa ya yo kpọnmwẹ. Ni a gbọ ọjọ mọ kpọnmwẹ. Yes. Nọ ọjọ mọ kpọnmwẹ. Let's go, ẹwẹ. Tó ta wa. Tó ta yo wa. Ẹ ko lo di oko wa kiri o. Afian gbi di ọgbọ ẹ. O di ko wa, ẹ tu fian. No problem. Italy, o wẹ kpa ni. Wẹ te rre te gọ te a guẹlẹ. Te a wa gbe wa, esọka wẹ ya wẹ fi. So, ọ wọ ne ẹse gba khian yo ẹ. For me to run away, we cut it. Me, ya khama wẹ, wo to. Take a look. Let's go. No pay you for water, you too like wahala o. Anywhere you enter, na so so palava o. Ee, owo ni mu aro da egbe kẹ ni ivie obọ da lu họn, eti irẹn ban, irẹn guan yọ ẹzẹ iran eva. Ẹzọdọ wa ghẹ na guan yi o. O, eti irẹn i ghẹ rrie Eko, i ghẹ rrie Eko. Unu ọgbo na wẹ, unu etu, ẹ ọgbo etu. Ọ gha wẹ ya ni unu ọgbo ma zie kue, a ghi sẹ zie kue, a ma unu etu. Bẹ́ẹ̀ ma wọ ẹ guan ban, u ma guan yọ. Eti irẹn i ghẹ rrie Eko. Itu ọmọ ẹ. Wa wẹ kẹna. Wa wẹ. Ogun gua. Wa wẹ. Ẹdọ vbe ọdọ na guan. Ugbẹ bunu. Uwẹ ne ọ kpa uwa kpa. Ne ọ fi uwẹ evba. Okhuo ne ọ wa okhuo ne mu. Iye. Ẹ, wa gba ẹ. Iye, iye. Wa, okhuo gba. Iye o. Wa gba ẹ. Ọgbẹ wa o. You are stupid. Ee, mẹ nọ ya ne a die ko. Ẹ, ẹ, wa gba ẹ. Iwa ọgbọ vbe ẹdẹ. Tọjú ọba, ọba wa gbẹ. Iye. Tọjú ọba wa gbẹ. Ọgbẹ wa o. Ọ wa gbe rẹ si o. Will you keep quiet? Isha. Ọ wa gbe rẹ si o. Lẹkọ wẹ ye. Ọ wa mọ rẹ. U ya de ni. Wẹ mu egbe na kpa rrie, u ya de ni. Iye. Ibẹ ka mo kpa wẹ ni ba wẹ, wẹ lẹ fọ. Iya emo. Ẹ tu ẹ ti ẹ kú ni fún mọ bọ. Ima o ni ma vbe do ata lọjọ, ọ si ẹ na wa gbe rulẹ afian. Iye ni eto. Afọlọkọ Lagos o. Pari. Ya yi ija. Ija. Afọlọkọ. Bẹrẹ kuya kuya yi. Gbọrọ mẹ mọ okpunu oye, okpunu oye. Okpunu oye. Ye kọlẹ wẹdẹ. Ẹ o, lahọ. Asan ni bi agbe igwe fa ni fa ike. Lahọ, vbe gbẹsẹ yẹn. E fa ike, e fa ni, o wa kọlẹ te fa ni. Ye wa kọlẹ te kuya, e ka mẹ nọ wa. La fẹ kuya. Iyo. Ee. Ọya. Ee. Dukue nọ la wa. Ọma, table ariuba. La wa. Ariuba. Eti ẹ ye ri Eko. Wa fian wa. Afọlọkọ Lagos o. Bẹ́ẹ̀ sẹ́. Igwa ya zu wa ẹfa o. Iye. Ọmọ yẹn wà bí obìnrin náà. Ẹ, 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 wà fọ, I will block you. Ọmọ mi wẹ mi rọ pa la. Ne, don't touch me. Ne, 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 Ima igho ma sẹ. Ẹn. Ẹ, igho ma sẹ. Ojú àgbẹ̀ okpẹlẹ, ojú àgbẹ̀ okpẹlẹ, ọkọ sẹ okpẹlẹ ló wà. Mẹ. Mo náà bá wá igho ma sẹ. Mẹ, mẹ ya mi okpia. Mẹ, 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 mẹ. Àwa la ẹran gbé. Mi náà sẹ́yìn ká wà láwọn ẹgbẹ́ rẹ̀. Wa la egbe dia nẹ. Idiot. Nene asan te kẹ vbọ da ye. Ah, mẹ ne ọ vbe okun wẹ. Mẹ ne ọ vbe okun wẹ. Ayo, ọ wọ blow to Caesar, to Caesar. Wẹ fuck up nẹ, fuck up to agbe nẹ. Ọ, u tete gọlọ wẹ gbe, asan yọ do viọ. Mẹ gele wa gele mudia, wẹ gele ya san gbe mẹ. Iya san wọ, e fa kẹ, mọ da kẹ, mọ da, mọ da, mọ da. Iya mudia nẹ, iya. Ọ wẹ ti mẹ kua. Ọni sẹ. Don't touch me. Ọ bọ kẹ, ifo, ọ bọ kẹ. Mọ da kẹ, mọ da kẹ. Mọ da. Nẹ mata. Yes, mọ da. Ni bọ ẹ wọ ni agbẹkọ dọrẹ ya. Mọ da. Ugbẹ a dele gbe mẹ asan. Iya, mọ da. Ugbẹ a dele gbe mẹ asan. Ọ sẹ nẹ gua sẹ. Ẹdo vbene ya ohi ma na, Ẹdo vbe ọ vbe ma. Ẹdo ne ọ wẹ a guan sẹ ọdọ na guan yọ. Mọ da, mọ da. Ugbẹ a dele gbe mẹ asan. Ogie wa fẹ. Ibo ni mọ da. Ugbẹ a dele gbe mẹ asan. Eja. Mọ da. Hi, wa dele gbe mẹ asan. Owe na ọgọ kpẹdọ. Madam, mọ da. Mọ da. Ijimi. As in, ma ti je mẹ. Ọkọ papa ko si bẹ fo. Ijimi. Ba ko si bẹ fo. Ogbe wọn. W. Huh? Ah, ọmọ kan wẹ ni. Ọkọ kpa wa si gbe. A si gbe nọ gba fo. Ọwẹ do so ko fo mọta, fi fo mọta. Ọwẹ kan ni sandan, a i gbe da khian ohe. Ọya, kọkpa ka nọ kẹ gun la wa ni akpo ni ẹre kiri. Ọya. Hey. Lọ bi egbe na yi. Ọni vbe sẹ. Wẹ mọ da yọ vbe sẹ. Ọ ma sẹ ọkọ kpa ifa nọ, ye, ọkọ ifọ filẹ yi. Oya. Madam, turn my phone. Yes. What's coming? What's coming? What's coming? What's coming? Iye, ọfian mwẹ, ọfian mwẹ, iye. Hello. Ah, do see me, yeah, man. It's not, yeah, send it to some part, we cool. Passport ni. Ọ ma do tọ mẹ ra wẹ. Yẹ gha nọ muse ni ru ẹ. Oh. Easy ga. Ẹ o, ọ gbera ghe dia. Gbera ghe dia. Iya. Gbera ghe dia, ne u gu mwẹ mu ẹse sika eke. Sika eke. Sika eke. Oya, pose. A pose. Rhie iyọ sẹ mwẹ o. Pose. Ma bẹ yọ. Ẹ o ye mudia. Iya, ẹ tọ sẹlẹ ti wẹ ya. Iya, bu mu lọ bu. Ọmọ vberriọ, mu nẹ. Gbẹgbẹ mu la. Mudia nẹ, u ma mu phone wẹ nuẹn ya, I no understand. U mu phone wẹ nuẹn ya. Yeah. Wẹ ma sa bi mẹ. Iṣẹ́ wo mu ẹ wẹ? E picture wo mu ẹ wẹ? The picture no mama ni mu wẹ. The picture no mama ni mu wẹ picture. So, ẹki na wẹ do. Avbe ẹki na wẹ ya do. Ẹki do. Ẹki na wẹ do. Wa gha gha rre ebo. Dukpo ne a ti wẹ ebo nẹ. Dọmọ ne ọ fi eke bere phone wẹ na. Dokhuo ne ọ wẹ ghe, dokhuo ne ọ wẹ ghe kun, dokhuo ne ọ wẹ ghe kun ne ọ rre phone wẹ na. Dokhuo ne ọ wẹ ghe kun ne ọ rre phone wẹ ni. Ọ ma fi eke be ma o. Ọni wẹ ghi zigho yi. Ọni wẹ ghi zẹ igho yi, wa zẹ ye obọ ma mẹ cha, ma mẹ cha, ma mẹ ke gbe kua. Ọna wẹ zẹ igho yi wẹ. Iṣẹ ebo wẹ viẹ yi. Ebi iṣẹ ebo, wa kan mwẹ. Okhuo nọ black nọ rre evba nọ san ni kebe bọ. Okhuo nọ black. Ọ, wẹ ghẹ nian. Dọmọ nọ ni khin nọ fi. Ebi iṣẹ mẹ wẹ mu mẹ. Dọmọ nọ ni khin nọ fi. Ba wẹ do gualọ, wẹ fu mẹ de check wẹ. E check up nọ mi ro otọ. Wa check. Wọ ka just ebo. E just ebo, ya sọ ebo nọ rre. Ọmọ, okhuo nọ black nọ rre evba ni ba nọ wẹ kebe evba o. Ani khin. Okhuo ni ka zọ sẹ nọ. E picture okhuo ne u ka, e video okhuo ne u ka zọ sẹ vbe uwa. Ọkọ, ọ ma wẹ vbene iran ya ru ẹre. Ọ khian egbe ma khian. Ọ ma wẹ, ọ ma wẹ. Ọ khian egbe ma wẹ khian. Wọn dẹ na ka la ẹlọghọ na, ẹlọghọ na werriegbe la. So, poison ya fẹ mẹ poison, poison ya kpa kan. Mẹ poison ya kpa kan, mẹ poison ya kpa kan. Mẹ poison, mẹ poison. Ya sun vbe ẹguẹ wẹ, ya sun vbe ẹguẹ wẹ, ya sun vbe ẹguẹ wẹ, ya sun vbe ẹguẹ wẹ. Ọ ya kun gbẹlẹ kuẹ. Ọ ya ru wẹ kua. Dọbile igho rẹ ru wẹ ko. Ẹ, obọ ne picture kherhe ne u dia ghe ma. De, e picture kherhe na hin na. E picture kherhe na hin. A gha gbe. A na fo wẹ ba obiri. E fo ime obiri. U wa ba lọ nẹ gbe. A gha gbe. Okpo ta zọ sẹ, ọ wa wẹ gbe. Ma wa gbe gbe, wa gbe ave photographer ko. Ọ yi gbọdọ kan party ni phone, ọ snap mẹ. Mi ẹdẹgbe ya, have style ẹdẹgbe ya, wo ya na. Ya. Iye na o. Ọtẹn mwẹ. Wa koyọ, koyọ. Ọtẹn mwẹ, ọtẹn mwẹ, ọtẹn eso ne a te ru ni gu wẹ ita. Wẹ ne uwa ya rre ne odia dee na, I na wẹ ne uwa ka hẹ wẹ nẹ. 'Cause ke Ẹdo a die Eko, ọ tọ ne emwa. Uwẹ mwẹ ne I ta. Ọvbokhan uwẹ na, ne uwẹ ya rhie ẹre, ukpo isẹn wa gba na, irẹn hanmwa, irẹn biẹ, a bu sikẹ ẹre. Wẹ, u sikẹ ẹre. Ọta ne ọ tẹn mwẹ wa nọ wa ya. Ovbi erha mwẹ ovbi iye mwẹ nọ. Bọ isikọ, I rhie okhuo wa isikọ ya, I ma wẹ I khian egbe. Ẹmwẹ mwẹ nọ a, ẹwẹ ne emwi hia ye, ẹ na wẹ, ni nọ, do sikẹ ẹre, do sikẹ ẹre. Isikọ ẹre o, wẹ isikọ ẹre. Ẹ ma vbe gba vbe rhie wa wẹ na, vbe zẹ ne isikọ ẹre. Ẹn? Isikọ ẹre. Because mẹ họn sorry o wẹ, okhuo ọkpa rrọọ ne uwẹ mu Eko na rre Ẹdo. I wẹ ẹko ẹre ne ọ kie ne ọ wa ye na. Ẹ ti rẹn o. Ẹmwata ni khin. U ma ya ha mwẹ họ. Ẹmwata nọ. U ma to ghe ye, ẹmwata ni. Ẹmwata ni khin. Ne okhuo ọ gele rre Ẹdo. Ẹmwata nọ. Ẹko ẹ, ukie ne ẹko ẹ wa ye na. Ukie ne. Okay. Wẹ ne ọ ghi ye na. Wẹ mwẹ okhuo ne vbe Ẹdo ne ọ hanmwa ne uwẹ. Ukie ne. Ne uwẹ rhie na ne ọ ma biẹ na. Agan ne u mu ye owa na. Ukie eva, ẹ o, ukie eha. Eva kherhe gbe eha. Wẹ ne ọ rre ẹhẹ ne ọ kpa ye owa rre. Ne egbe ọkhọ. Ne u miẹn ọ ya gba ọghe ne uwa rhie na ne ọ biẹ ọmọ ni ma. Wẹ te wa rhie okhuo ọ ma biẹ ọmọ ahọ. Avbe uwu sikẹ ẹre, emwi wẹ ọ winna. Okpia ọ khin, erha mwẹ wa ru, ẹ ye mwẹ ya biẹlẹ ima. Ẹ? Mama, mama, emwi ne u ta na, u wẹ sẹ, but ne u keke wa ta na, ọ ghe uwẹ ne ọ khuẹ fua. Ọnii ma mobọ, ọnii ma de yọ vberriọ. A rhie ọna khuo na fua, a rhie ọna khuo na fua. Erha na ma ighogho, erha na ma ighogho. De na ya koko erha. Na ye na, ọ ma, ẹ gba wẹ gbe. Emwi wa khian ta yọ, wa bu tama iran, wa u tie iran kugbe. Solution. Wẹ ne iran ya biẹ, wa rhie ukhunmwu yọ. Wa gu iran zio. Ọ vbe khuẹ fua, a khuẹ fua. Ọ ukhunmwu wa ta ni. Ekọn ọkpa rrọọ mẹ ya rhie ukhunmwu ọmọ. Ma khua khuẹ ẹbọ. Ma ye ẹzẹ. Wẹ ni wẹ nọ ẹgbẹ ovbi iye mwẹ. Wẹ ni mẹ lele ẹ. Ovbi iye mwẹ, emwi ne orhiọn mwẹ wa khama mwẹ. Ovbi ẹre ne na bi nọ bi rran. Ọrọ mẹ rhie ukhunmwu ọmọ yo, ma ye ẹzẹ, ma ye, wẹ ni wẹ mẹ de pẹpẹ dọkọ de mi ku kan. Wẹ ni wẹ nọ ẹgbẹ ovbi iye mwẹ ẹgbọ. Wẹ ni wẹ nọ ẹgbẹ kua. Wẹ nọ khin, ovbi iye mwẹ, wẹ nọ a wa o. Ovbi ẹre ni, ẹ mẹ wa ya ye owa, e problem wẹ wa mwẹ wo. Ovbi iye mwẹ te rọ wẹ ni. Obọ ni wa nọ, obọ ni nọ ka biẹ yi do ni nọ rhie a die owa na. Ma vbe ọvbokhan mwẹ wa lovbiẹ. Iye mọ ra de silver. Wọ mọ ya rre vbọ ni yẹ. Ẹre, ẹ si mi. Iran mu ẹre. Ẹ si mi. Ọmọ de vberriọ. Ẹ de, iran wa mu ẹre. Vbe khuo ọvbokhan ni fua. Ọmọ kere, ọ ma khuẹ fua, ẹ de. Enu wẹ gha ru na, ọ ye uwẹ a fia ye ko. Ọvbokhan ni. Wẹ a wa si a ye ko. Ọ wa rre ban. Ọ wa rre ban, ẹ tọ le ni biẹ ka na kua ba. Iku iku ọku. Ne uwa ya rre ne odia de na, ne uwa ya le sinẹ ro. Ọ wa rre ban ete gọlọ. Wa rrie Ẹdo, wẹ wa si emwa. Ne imẹ ghẹ ne ọ ya ke emwa na kpa rrie Ẹdo ẹ, ne ọ ya vbiẹ adeseleva, wẹ ra vbe iye wẹ, stepfather gha vbiẹ. Unless ọ wa na erhunmwu, wẹ ne u ke gberra ye, iye amwa. Ọtẹn mwẹ ne uwa wa ru ni. Iye amwa, ọ wa kua. Ẹ ye Ẹdo. Ọni na vbe ta na, obi George. Ẹhẹn. Wẹ ọmọ do alo vbe a, Mẹ, iye, wẹ ne ọ ya to ba mu ye egbe wa wẹ mẹ. Ọ tobọ mu iye, ọ ye wẹ, ebo wẹ hunchback ne ọ rhie iyeke. Erriọ ọ ye ne iye. Ọ ye wẹ olele Ogunmasa. Ọ ma gie iye fian. Olele Ogunmasa. Ọ ma gie biẹn, ọ ma gie biẹn. Ya miẹn, iro ni wa miẹn. Ọmọ na, ọmọ ọkukpo, ọkukpa, ne ọmọ ni wẹ ya kpa, erha uwẹ do ẹmwẹ do a. Ne ọ wẹ ya kpa. I ka te na wo, ne uwẹ ya rre ne ọ dia de ighe wẹ na wu tọ. Utọ ni ye rẹ. Erha uwẹ ye. Ọmọ bẹghe ni mẹ wa biẹ. Ovbi iye, ẹ worry, eh? Wẹ dẹdẹ gbe okhuo. Wẹ ọ gie wẹ ọvbokhan wa rre. Iran emwi ne iran tama ẹn, ọnii ọmọ, ẹgbẹra ma. Otọ Yoruba ọ gha ye. Otọ Yoruba, ọ ma ru ẹwaẹn, I rhie ẹba hia Hausa. Itigolo. Ovbi iye mwẹ ne ọ diọn gu mwẹ guan nodẹ. So, I do vbe na wẹ vbene ọ ya gu mwẹ guan, ma gba ya zẹ uni. Iro ne ọ ma nọ. I na wẹ zẹ vbe ukpọn ọgba ọnii wẹ wa. I na vbe tie na wẹ ke ne ọ tie mwẹ, ne ọ tie wẹ, ne ọ sẹ na wẹ I ta. Da, emwi ne orhunmwu ọkpa miẹn ọ i kpin. Ẹhẹn, ne ọ do wẹ ta vbe a ye mwẹ wẹ du iko vbe iyeke. Ne ọ khẹke ne u họn. Sister, wẹ guan. Amwẹ ọmọ. Wọn wo khin ma, ọ wo khin. Okhuo ne ima wa mwẹ, wẹ, ọ wẹ wa khin. But ọkpa nọ, ọmọ, a ya yan khuia. Ọmọ, ukpisọn wa gba na ne uwẹ ya ọmọ ọtẹn mwẹ. Ọmọ ma rre, iran mwẹ ne kherhe ne ọ ghe khẹ ọmọ, ọ ma ghe rre. Mẹ te wẹ sikẹ ruẹ, ọ wẹ irẹn sikẹ ruẹ. Mẹ ghe rẹn sẹ wẹ ọ rhie guẹ vbe owa, ọnii hanmwa, ukie ne ẹko ẹre ye na. Wẹ ne ọ ghi ye na vbe iye mwẹ, amwẹ ọmọ, ọmọ ma rre, wa mu ugbo sikẹ odaro. Wọn, ọ ghẹ zẹ tae. Wẹ wa mu ugbo sikẹ odaro. Sister lahọ, ọ ma i sẹ vberriọ. Ọ ma i sẹ vberriọ, ẹ mẹ Osanobua ne ọ rhie ọmọ gie ọmwa. Wẹ ne imẹ mu ugbo sikẹ odaro, de eke ne I ghi rrie? U ghe mu sikẹ odaro, ọtẹn mwẹ ye te wa rrọọ na, imẹ ghẹ ne ọ dia dọ ne ya rre, ọ ghi dọn. Ovbi iye mwẹ ghi dọn. Erriọ gha ye, erriọ gha ye, wẹ wọ ni wẹ. Emwi ọkpa ne imẹ dẹghe vbe ọtẹn mwẹ, vbene ọ ye na. Ọ ma vbọ na, ọ rhie ye, ma wẹ vbe gbe ma gie zẹzẹ rọ. Okhuo nẹ, ne okpia gba gbe okhuo, te wa khama wẹ kpa. Ọ mwẹ vbene ọ ye ra, ne okhuo wa khama irẹn ghi rọnmwẹ ọdọ mwẹ vbe ọ ye. Emwi ọkpa imẹ dẹghe vbe ovbi iye mwẹ, orhunmwu ima vbe ọ khian ye. Ọvbokhan ni ghe te gọlọ. Ọ i wa je mẹ na si ya ye iko mwa, ne lele mwẹ gha die Ẹdo. Na ba vbe try ghe. Ugbẹn ne iran do gha ghi ma ye egbe so ma lele ẹbẹ ji na, ọ lọghọ mọ kere. Ọni ma vbọ, ẹ wa. De yẹn ne die emwa ya ma, ma ye ẹsẹ do. De ẹko la, ọ ti wo ke ne ọ die Ẹdo. De ẹko ma la, ọ wa ota edian. De wa mu ni vbe Yoruba, iran ya dun ukhun ne ọ wegbe. Iran ti ya dun ukhun. Ọtẹn mwẹ, iran ti ya dun ukhun. Amwẹ ọmọ, wẹ gha kue ne etegọlọ gu mẹ a rre kua. Uwẹ a i zẹ ọkpa uwẹ etegọlọ wọdọ. Etegọlọ gu mẹ a rre ko. Ne miẹn ke na, ne ọ miẹn ke na, ne ọ ma ke na emwi a ru ẹvbo na. Ẹ ti gu wẹ wa rre Ẹdo vberriọ, ne egbe mẹ ke na ọkhọ uwẹ. Ne ọ miẹn ke na sinmwi, abi irẹn hi rre, irẹn sinmwi. Irẹn hi rre a? Egbe yìnbọn na. Vbe a ghi guagbọ egbe yi, a tọ mwẹ iwinna ne uwa wẹ gba winna vbe ne ma ma rẹn. Kpa wẹ te gọlọ. Ma vbe ovbi mwẹ yi vbe, ah. Ẹ, de oghe gbe vbọ. Ọjọ tọ obo. Nọ wẹ so, nọ wẹ so yun egbere. Tọ Yoruba na, ya ghe si aye ma na wọn. Ya si aye. Nọ wẹ so yun egbere. Ya si aye ma na, ya gba oghe, mẹ wa tobọ mẹ gba oghe. Wẹ gbo ya wa gba oghe. Ma bẹghe ne uwa ya rre sin na, ne uwa ya de wẹ miẹn. Ọ baba ọ ku lele ivbi Yoruba, ọ ku lele iran kpa, e tenant mwẹ emwa na, iran gba kukpa. Oh, yes. Iran gba kukpa. Oh, yes. Ọ enjoy ẹko nẹ. Ẹko a ma egbe wan. Ọ i keke do sẹ, ẹko sẹ do, ẹdẹ a kan. Wọn. Isa ghe tẹ nọ bun gbe. De ọ ma kue yọ, ọ ẹgbẹ. Ẹdẹ ọ guan nian. Ọ kue yọ, ọ kue yọ nọ na. Sẹnẹ gbe, sẹnẹ gbe ba. U guan. Iho e ma wẹ na ye vbọ. Iwẹ irẹn nẹ. Ogun wọn ne u ta na wẹ na kpokpọ kpokpọ rre emwa ne ọ ghi ga ẹgogo. Ọhọn nẹ, ọhọn nẹ. Ovbi iye mwẹ wẹ gbogbo ọhọn nẹ. Ọ gha gu mwẹ, Itegọlọ a gha gu mwẹ. Wọn. Wẹ ma miẹn emọ nọ hẹn mẹ koko, ba emọ bi, mọ ma bi iran, mẹ dẹ mẹ wẹ. Tale mẹ rọ so, na vbe ghẹ nẹ vbọ na. Wa ka ẹmwẹ mọta. Uwẹ ni tama wẹ ọkpaegbe wan mẹ vbe asọn o. Ii, ọni wẹ ta. Ọkpaegbe wan mẹ. Ya wẹ gala mẹ kẹ nọ wọn. Ọ vbe yọ asọn. Ii, ọ yọ. Ọ ye wa ya. That way you wo. Ọkpaegbe nẹ, ghi vbe ọkpaegbe nẹ. Ọkpaegbe nẹ. Amọ mọ, wẹ ma le. Ọ gha wa fuck up, mu ni Yoruba ni a dun kpakpera. Eri ka ta ba. Iye wẹ gbogbo ni. Obi mẹ ẹ ti ya dun kpakpera. Ẹ, a ma wẹ ta mu, ya dobọ wọn nọ bun, imi ni a mu nọ wa nọ ya dun kpakpera. Just look at you. Wẹ nọ guan ọmọ la ni abọ. Ya dun, wẹ nọ mọ ya dun la, yọ bọ. Just look at you, son. Who wa guan anyhow? Amọ mọ, ẹwẹ, ẹwẹ, ẹwẹ. Wẹ nọ ke ko ade. Wẹ nọ ke ko, ọ ma si ẹvbo ko, ọ de. Nọ lẹ, nọ la yọ ta, nọ lẹ kọrẹ khin. Etu ke mọ na gbẹ. Imoto gbe vbe ko. Imoto gbe mọmọ. You are stupid. Imoto gbe mọmọ. imọto gbe mwẹ ọmọ. Wẹ ma bẹghe emwi ne ọ tuẹn ta na. Wẹ imọto gbe mwẹ ọmọ. Wẹ a ghi miẹn aro. Wẹ a ghi miẹn aro, wẹ a ghi miẹn aro. Emọ ni mẹ koko ma bẹghe ovbi outside eva ne ọ rre evba ni. Ekara ke fi iran rre, ekara. Ne ọ ka ma 12 na rhie ẹre ẹdẹrriọ. Ẹmwẹ ra ne ye, iran gu mwẹ rre emwa. Etegolo, a ma wẹ etegolo. Ọmọ ne ọvbokhan te imẹ ka biẹ, I gha koko ẹe. Ne egbe okhuo wẹ mẹ ke na biẹ ni, ma mẹ ye. Cause u ma biẹ, owa ọdọ ne uwẹ tie a rre evba, ọmọ ya yan dọ. A ya yan dọ. Amọ ọmọ a ya yan dọ. Erita ẹsẹ. Cause erha imẹ iye mẹ wa kakabọ biẹlẹ erha mwẹ, ọ kakabọ biẹlẹ. Ma 15 ẹ ye mwẹ biẹ, ma bẹghe ne ima bun ẹre ẹgbẹ. Ọmọ bẹlẹ okpia ne ya guọmwa ku, wọn ẹwẹ, eni ya ma kọ. Wẹ gia la owa, gia la owa, ekọrre na, uwa ye ni. Ee, kọ, iyo, Ọlọrun.